Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ ră anai lu mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng Bắc truh Nam kơ tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng hmâo čan hlim, laih dơ̆ng hmâo tlưh pơnư̆, laih dơ̆ng Yuan iâu bơ kơ đăp. Anŭn tơlơi mơ̆ng Bắc kơ biă, hmâo ană ƀôn sang ta lĕ lĕ yua kơ adai rơngit. Samơ̆ tơlơi anai kơmơi kiăng lĕ thâo abih bang met wa. Tơbiă mơ̆ng kơ ană mơnuih sel, mơ̆ng Yuan ngă. Anŭn yơh Yuan ñu trŭn pơ ta ñu kiăng prai lŏn ala ta, ñu mĭn ñu prai ană ƀôn sang ta, ƀu djơ̆ wơ̆t tơ ñu pô djai met wa. Mơ̆ng miền Bắc tơ ană biă ñu abih nao hrăm čar arăng, tơ ñu pô hiư̆m pă. Hnoh anet ñu bư̆ hnoh anet mơ̆, hnoh prŏng bư̆ hnoh prŏng mơ̆, laih kơ pơtâo kyâo mă hĭ abih. Anŭn hơjan, ƀu hmâo hơjan lu ôh, kơnơ̆ng hơjan mơ̆ hrơi, dua hrơi anŭn. Hrơi anŭn hiư̆m pă, tlăk glai ia pơčah abih yơh. Dăp čih sang anŏ ƀôn lan. Ƀôn sang mơ̆ng čư̆ dăp mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua mơ̆ng pă kơ biă. Kơ biă mơ̆ng Yuan sel ngă met wa. Anŭn yơh ta lĕ hơdip hăng Yuan klă, hơdip hăng Yuan hiam, Yuan yơh thâo ngă pui lêtrik, Yuan yơh thâo hmâo ia. Anai ih ƀuh yơh. Anŭn yơh tui ñu iâu khí tượng arăng mơdah hlâo, ñu iâu mơdah kơ tơlơi rơlĕ lĕ hlâo. Anai 2025, 2026 anai lĕ. Lŏn ala mơ̆ng anai pơ anăp ƀơi anih lŏn čar Đêga ta lĕ. Ƀu bĭt anŏ tŏk ôh. Yua kơ ta lĕ, ia sel hơjan anet, ia prŏng mơ̆ hơjan lu, ia dăp čih, ƀu čih plơi. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih sem lăng djăp anih kơ ƀuh tơlơi video anai. Ƀơi rup pơtlon met wa. Anai met wa. Anai. Anai kơ tĭng Dak Lak mơ̆ng đưm anai ka hmâo ôh ia lip met wa. Lip mơ̆ng ƀôn lip mơ̆n, lip tơ ñu hnoh ia gơ̆. Samơ̆ anai hiư̆m pă lip mơ̆ng plơi tăm yơh. Dăp čih lĕ ană ƀôn sang thâo rô rê răm. Anŭn mơi mơdah anŭn brơi ih lăng video pơtlon anŭn met wa, brơi ih ƀuh kơ tơlơi ia lip anai hiư̆m pă ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ tơlơi hơdip ană čar kơmar ta mơ̆ng anai pơ anăp. Tơlơi mơthưr tơlơi rơtlê anai lĕ, ƀu hmâo bruă rơwe kơ tơlơi rơngai, adai rơngit ôh, mơnuih Yuan ngă. Anai ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ƀu thâo pơkơdơ̆ng ôh, ƀu thâo kiă kriê ôh lŏn ala ta pô. Ană ƀôn sang ta djai. Yua anŭn tơlơi ta rơngot mă met wa, ta ƀuh tơlơi hơdră, tơlơi hơdip ană čar kơmar ta mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh kơ tơlơi lŏn ala anai. Bơni ƀôn sang ih lăng video pơtlon anai mơi mơdah đơi hŏ. Đu đar ƀar. Ơ, năp, năp hĕ kơ. Mạng xã hội Việt ta anai čơ YouTube mơ̆. Ngăp jih lăp pơk mơ̆ yŏng gơ̆. Về đi, về đi. Mimi, về đi, về cứu đấy kìa. Ih lăng, cà phê Mi Bình đi, ngăp jih lĕ. Krông Bông nha. Ƀô, cà phê tơ Mă Điêt kơ ngăp jih lĕ mơ̆. Mă Điêt, hia kơ. Ôi, nước càng ngày càng lên. Beluar sơnăn yơh. Buồn thật đấy, không có cá để mà hái. Nó lui mă ra. Mă mă lĕ prăng ngên. Ê, yua kăn prong kơ ngă lŏ hŏ. Ia dơget. Truh lĕ mơ̆ hă rŭng mơ̆. Truh lĕ mơ̆ mĕ kơ lĕ. Mă mĕ kơ. Mă mĕ. Mĕ biă, mă măm. Tui anai mă măm sang, biă kơ nao tơm kan nao. Nê. Ih, hê điện lĕ, ih, hê điện. Ƀu kơ mă kơ lăng, ƀu kăn klŏ hơi. Mă kơ lŏ lah. Suen nă, suen. Arăng ngăm khui ngăm sang lĕ. Anai ƀă. Anai ƀu. Ở đâu vậy? Krông Bông, Đắk Lắk hả? Thanh Khang, đúng rồi, Đắk Lắk. Ở đâu vậy bạn? Krông Bông nha, anai mă bưng sang mĕ biă nă. Nă, anai lĕ kơ mai ri brơi mă bưng lĕ. Nê, con cá to. Có cá không mày? Cá đây mày. Nê. Nó to lắm mọi người ơi, ngập hết cà phê rồi. Bim. Ê, anai mă bưng sang mĕ biă nă, tơm kan nă. Mlŏ đeh ƀơ̆ng nă. Sâu. Mlŏ kra lŏ mlŏ. Lu bê à. Ê, lăng anai. Kan ai lah. Anai ri. Ê, tui teng tơ, kơ tui pơrơtiăp, ê, anai ƀơ̆ng, ê, ngă. Si ngă ƀơ̆ng, si čua. Ƀu arăng mă kan kra lŏ ñu hĕ. Đại cản mem tê lah. Mem biă bim. Mă kan kra lŏ. Anai, ê, tui anai, ê. Bim, mem biă. Ƀu, đu kŭ mem tê anai. Em tê đại bim ơi. Anai tui ding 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 kan. Anai răng anai, jing. Ui, lip lip. Ƀu. Mă ia krông, tŏ ia krông biă nă. Tap. Ih, pơla lăn mă bruă. Ih, djă brơi kâo sửa ƀĕ thŏ. Kâo nhắn tin ñu lĕ ñu laĭ một lốc 55.000. Ƀĕ djă brơi tơ kâo kơ lô baby sa lốc hŏ. Kâo laĭ, sa lốc brơi kơ tŭ anăk anăn thứ năm lŏng kâo. Dah hơp ƀơ̆ng ka kâo lô. Kâo ƀĕ sửa anăn ka kâo brơi prăk dŏ dua lốc kâo.